Раҫҫейре каллех коронавирус ертнисен йышӗ ӳсет. Паян 11 699 ҫынна диагноз лартнӑ. Ку ӗнерхинчен 1000 ытларах. Паян республикӑра ҫак муртан сипленме 1160 вырӑн хатӗрленӗ. Пине яхӑн ҫын стационарта сипленет, вӗсенчен 28 проценчӗ чире йывӑррӑн парӑнтарать. Йӑшнисенчен ытларахӑшӗ 60 ҫултан иртнисем. Кун пирки коронавирус сарӑлассипе кӗрешекен республикӑри оперативлӑ штаб ларӑвӗнче каларӗҫ. Иртнӗ эрнесенче талӑкра вӑтамран 47 чирлӗ ҫынна шута илнӗ. Ҫул ҫитмен ачасем кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑ тӗслӗхсем чакнине палӑртнӑ. 18 ҫултан пуҫласа 30 ҫулчченхисем чирлесси вара 29% ӳснӗ. Банксенче, офиссенче, суту-илӳре ӗҫлекенсене усал мур ытларах йӑштарнине палӑртнӑ. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 2000 ытла ҫын чиртен хӑтӑлнӑ хыҫҫӑн кану ҫуртӗнче реабилитаци тухнӑ. Черетре тата 265-ӗн тӑрать. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисене тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Хальлӗхе тухтӑрсем 51 000 ытла рецепт ҫырнӑ. Яланхиллех Шупашкар хулинче чирлекенсен йышӗ пысӑк. Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисенче, Тӑвай районӗнче кӑтартусем япӑхрах. Темле пулсан та аслӑ ӑрусемшӗн ку чир хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та вӗсене сыхлӑх эмелне ярассине республикӑра вӑйлатмалла. Паян республикӑри 27 сыватмӑшра прививка тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен пунктсенче те сыхлӑх эмелне яраҫҫӗ. Шупашкарти Питӗр, Волжский, Шупашкар, Каска суту-илӳ центрӗсенче час-час шур халатлисене курма пулать. Ҫавӑн пекех юлашки вӑхӑтра ку енпе пӗрлешӳсем лайӑх тимлеҫҫӗ. Ӗҫлекенсене вырӑна пырсах сыхлӑх эмелне яраҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай, Вӑрнар, Канаш, Патӑрьел районӗсенче вакцинаци лайӑх пырать. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрмар, Тӑвай, Пӑрачкав районӗсенче сыхлӑх эмелне янисен хисепӗ 20 процента та ҫитмест. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян регионта лару-тӑру лайӑх пулнине, анчах нумай тӑрӑхра кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене каялла тавӑрнине, кӗркунне чир тата та сарӑлма пултарассине каларӗ. Ҫавна май паян вакцинаци тутарни сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел пулнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.